Mais le rapt de Proserpine, la statue du Bernin, tu ne l'aimes pas? Tu ne la trouves pas belle? Pluton est plutôt bien fait, fort et joliment musclé, beaux bras, belles cuisses, boucles longues, jolie barbe. Ses mains larges et puissantes, elles ne te font pas envie? Et la chair onctueuse, crémeuse et lisse de marbre de Proserpine, elle n'est pas enviable? Ses mains sur sa cuisse, sur sa taille, elle n'est pas belle cette femme, avec ses bras levés au ciel, comme si elle s'offrait? Tu le ressens ce désir de Pluton, de l'homme dominant au désir impérieux, cette force impétueuse, excité par la violence de l'action, excité par la résistance de la femme, comme ton chat excité par l'écouinement de la souris, qui s'en empare, prédateur. Oui, d'accord, mais quand même. Regarde le visage de Proserpine, elle souffre. Son visage exprime la douleur, il est grimaçant, joliment grimaçant. Est-ce que la douleur de Proserpine fait partie du plaisir? On dirait bien que oui. C'est Ovide qui le dit, lui qui a tant raconté de viols. Dans les fastes à propos d'Europe que Jupiter emporte, il dit « La peur elle-même était la cause d'une nouvelle beauté. » Plaisir de la peur pour celui qui l'impose, oui. Ovide encore à propos des Sabines. La peur elle-même a pu convenir à de nombreuses Sabines. Comment la peur peut-elle convenir? Là, je ne comprends pas. Là, il se trompe gravement. Ovide est pourtant le poète de l'amour réciproque. C'est l'art d'aimer d'ailleurs qui lui vaut son exil au bout du monde. Et Ovide comprend très bien Proserpine et Cérès. Il dit que Proserpine est une enfant. Le printemps est infini, c'est là dans ces bois que Proserpine joue. Elle cueille des violettes et des lys blancs, avec le plaisir d'une enfant, emplit les paniers et sa robe, s'amuse à ramasser plus que les autres. Il la voit, il l'aime, il la prend, Pluton. Tant l'amour est pressé, la déesse terrifiée, bouche triste, appelle sa mère et ses amis, surtout sa mère. Elle crie, elle a déchiré le bord de sa robe. Les feuilles cueillies s'échappent de la tunique qui tombe, une si grande simplicité, elle est si jeune, la perte lui provoque un chagrin d'enfant. Et Ovide montre la solidarité féminine, celle de Cyanée qui s'élève contre Pluton. Quand il veut entrer sous terre avec son butin sous le bras, elle lui dit « Vous n'irez pas plus loin. Tu ne peux pas être le gendre de Cérès sans son accord. Il faut demander, pas prendre. » Mais Pluton s'en fout. Il est le dieu des dieux, le frère et l'égal de Jupiter, qui d'ailleurs explique à Cérès, la mère de Proserpine, qui crie au viol, qu'elle se trompe de mots, juste de mots. Elle parle de rapt alors qu'il s'agit d'amour. Il dit « Mais si tu veux bien donner de vrais noms aux choses, ce qui s'est passé n'est pas un outrage, c'est de l'amour. Ce gendre n'est pas une honte pour nous, il suffit, déesse, que tu l'acceptes. Il suffit que tu l'acceptes, tout est là. Voilà pourquoi je n'aime pas le consentement. J'entends qui ne dit mot consent. Le consentement est trop silencieux. Les mots, il faut les dire et les redire, et tenir ferme sur leur définition, parce que le plus fort a vite fait d'en subvertir le sens.